Hnub no tshav ntuj kuj kuj, kuv thim mus saib kuv cov teb puas tau zoo ua. Os, kuv cov dij no loj loj xwb xav yuav tau noj lawm. Os, tshav tshav ntuj zoo nkaus kuv cov dij no twb tuag tas xwb. Ub, ua cas tus pom mim muab kuv cov teb txeeb tas li, ob hnub tus pam nyob puas tod xav. Txawm ua cas los tsis zoo siab li, muab pam coj ntsia no mas mus hais xeev laus. Muab ntsia no tso, tus pom mim no, muab ntsia no mus hais xeev laus xwb los. Ob peb hnub no tsis tau xab teb, mus xab teb teb zoo cas lawm. Ub, cov niag pog Maiv no, ob hnub tus pam kuv muab rhais tod na ces txawm no muab rhais no tsis tau li na. Ub, niag pog Maiv no txeeb teb los kuv cia li mus hais txiv laus xwb mas thiaj zoo siab na. Ob peb hnub no yus tus xeev laus no tsis tau tu plaub lawm, kaj siab kawg li os. Ob peb hnub ntawd tu plaub ntau ntau li tsis tau nrog poj niam pw li os. Nyob tsev los xeev laus? Koj tuaj muaj dab tsi ne Maum Maiv? Kuv tuaj no ces muaj xwb mos. Muaj dab tsi ces cia li hais xwb mos. Xeev laus na, Maum Mim muab kuv cov teb txeeb tas kuv tsis zoo siab li na. Cia koj zaum ntawm ko, kuv mam mus kuam tub Tswb hu Maum Mim tuaj. Tub Tswb. Dab tsi xeev laus? Cia li mus hu Maum Mim tuaj tam sim no na. Xeev laus, koj hu kuv tuaj no muaj dab tsi os? Zaum ntawm ko, pom Xeeb hu tuaj ces muaj xwb los mas. No tias koj muab Maum Maiv cov teb txeeb tag no ne, ua muaj li ntawd. Xeev laus na, yeej tsis muaj npaum li ko li na. Kuv mus txog tom teb na, Maum Maiv twb muab kuv cov ntim teb rhu tag tau tom kuv daim teb na. Es Maum Maiv tseem hais li ntawd thiab. Maum Maiv, koj xav ua plaub los? Mim na, koj twb muab kuv cov teb txeeb tag npaum li ntawd, koj tseem hais li ko thiab, koj yuav tus xav txeeb ntag. Tej tus ko tsum tau lawm, muaj dab tsi Maum Maiv hais. Ub, zaum no yuav ua cas? Peb cov txiv khaub xiav ntxhi yuav muab txiv khaub xiab txiv laus. Txiv xeev laus, peb cov txiv khaub xiav xiav es nqa peb lub tuaj pub koj. Plaub ntug tsis muaj txiv khaub ko kuv tsis yuav. Yuav tsum ua li ko mas kuv tus xeev laus no haj nyiam os. Maum Maiv, xeev laus, lub plaub no ces koj yog tus xwb na, Maum Mim yog tus yeej na. Xeev laus, koj txiav txim li ko kuv yeej tsis yuav li na. Xeev laus, yog ua li ko mas yeej tsis caj ncees kiag li na. Tsis hais tsis ntau ntau, koj tus xwb mej cia li mus tsev. Xeev laus, Maum Mim muab khoom plig koj, koj pab Maum Mim xwb puas yog? Koj tseem ceev kuv tus xeev laus no los? Xyov yuav muab tsi tso txiv xeev laus yus thiaj yeej. Ub, tshuav peb lub ncib uas muaj muaj nuj nqes ntawd kuv thwm mus nqa tuaj tso txiv xeev laus xwb. Tus Maum Maiv no tseem mus dab tsi ne? Kwv los koj nqa tej lub ncib tsi no koj tuaj na Maum Maiv? Txiv xeev laus na, lub ncib no yog lub ncib muaj nqes tshaj ntawm peb tsev neeg 1000 dhau ib txhis lawm es kuv muab rau koj es koj pab kuv na. Kuv thim saib xwb. Lub ncib no mas yog ib lub ncib muaj nqes tshaj plaws li na. Li koj muab yog kuv yuav na. Neb noog zoo zoo na, kuv txiav txim li no rau neb na. Teb no ces muab rau Maum Maiv, Maum Mim koj txhob tes tu siab na. Kuv xeev laus yog ib tug coj ncaj xwb, neb cia li mus tsev. Ua xeev laus mas yus tau nyiaj tiag tiag li na zaum no na. Zaum no tsis qos los tau noj, ntib los muaj nuj nqes na. Tau khaws yeej tsam neeg phem tuaj neeg phem nyiag lawm na. Ob, tus xeev laus no tsis ncaj ncees lauj, ua cas tus muaj nyiaj txawm muab tso twg xwb.